Langlokso Presents YouTube channel hinpen Kabonda pon o ni kachinghon nai abang hinipu alunkan arjan mohor kenep patang pon pamesi rada achatai paklang pon ikpo. Langlokso Presents YouTube channel hinpen kasonse pon o ni kachinghon nai abang hinipu alunkan arjan kimi mohor kenep pon patang pamesi rada achatai paklang pon. Langlokso Presents YouTube channel hinpen kasonse pon o ni kachinghon nai abang hinipu alunkan arjan kimi mohor kenep pon patang pamesi Non Akimi Paipai achiklo ni phai kreser ke Arni Adap por phai trok apor rada achatai paklang pon po. Labang alunkan arjan along kachapar jan pon lake Non Akimi actor Sarkoi Teron Lapen actress Larbin Tokbipi Alanglitum bang hinisi labang alunkan arjan along chapar jan pon iklo. Labang alunkan arjan aphan mohor kenep pon abangphu lake Rongkim Engti Lapen labang alunjir kilun pon lake non kimi pen nong nam kache thangklong lun sepo velson ronghang lapen nong nam kache thangklong lun sepi Jebika Ronghangpi labang alunjir ketok pon lake verson ronghang lapen labang alunjir aphan music kipi dun Abangphu Probin Rongphar Alanglihin tarabasa pen Alanglihin tarabasa Chingrum Studio pen labang alunkan arjan aphan ke than pon mate director lake Budho Teron Lapen ke labang alunkan arjan aphan ke produce pon lake Hakim Teron Alanglihin pensi labang alunkan arjan aphan mesen pen patang pon lo. Lasinang litum kado kabeta Langlokso Production YouTube channel along nang cherap dun berji aphan si producer Hakim Teron Alanglihin tuning ripon lo. Lapen labang channel along non kimi atum sitame apor long ponji pusi nilitum perangke aphan berta nang pi paledu. Lasinang litum kado kabeta Langlokso Production YouTube channel along nang cherap dun berji aphan si producer Hakim Teron Alanglihin tuning ripon lo. Lapen labang channel along non kimi atum sitame apor long ponji pusi nilitum perangke aphan berta nang pale. Para khawa pen pansing rongpi report Karbi ang long TV9 News. Unikang honabang sing video lang manang Jebika Ronghangpi non punit sing doverlang ni kachinghon abang ni kachinghon abang Kadom Langlokso Production hinpen nilimen Budho Teron nilihan lo director iklo nilitum Langlokso Production hinpen Jebika Ronghangpi bangke lapulihan lo kado kawe korte injur lapen jurpu tumhan tami nilitum kachinghon bangke lapulihan lo like comment lapen share ikbekha althi nilitum achener ke akimi lang lasi kecerap ke kena so lasi kado kawe bangphu tum sitami bangso a video lang pen like comment abang nang litum tingni iri nilitum penang ani dinglo video kebonai ni lasi ko nilitum tumi dik ko pu masap su chi hekten ko bonda pon lasi nang litum lang iblek ha lapen like comment ke share bang ke lake tingni iri